Dim problem o gwbl. Mae rhaid iddo fi ddiolch masif i ti, cos mae heddiw yn ddwrnod huge i ti, achos mae'n flwyddyn i heddiw, actual heddiw, nes ti golli dy dad. A di hynna ddim yn hawdd, ydi o? I fod fan hyn. O'n i yng ngwyl Caeredin, a o'n i wedi dyn o'r bon yna gyda pecyn dy fi, oedd dad yn sal, oedd wedi cael diagnosed â motor neuron disease, mond 8 mis cyn i. Ond oedd e dal oedd y bian, oedd yn sydyn iawn. A oedd e getre ar ôl bod yn ysbyty, a ni wedi gwneud pecyn bach iddo fe, gyda flyers yn sioi yn Edinburgh, just pethau bach neis, canwylle, te, bydd e'n lico, a just nodyn bach. Y lam yn mynd rhaid fi mynd i bosto hwnna iddi, o'n i mae mam yn ffôn o'i weid, mae wedi mynd. So, mam 5 mlynedd yn ôl. A dwi wedi mynd trwy cyfnodau lle dwi'n a weithiau dwi'n teimlo'n wael, cos, dwi'n rwan, a dwi'n anghofio amdani, a wedyn, mae'n dod yn ôl. So... Fi'n cofio, wedys i watcha, o'n i'n Australia mis yn ôl, yn ffrind i sy'n sal iawn mas fyna, so ys i aros dy fe. A ys i watcha Toy Story. And what? What a dick. Pan nes ti'n neud hwnna? Bad move. Oh my god. A dda just y plentyn ar y diwedd sy'r goll ffindio rieni ddi, a mae rieni ddi'n dod. A just yr image na o'r gofal na, and it just no longer. I know. Meddwl bod hynna, oedd hynna'n ffordd o cadw dy feddwl di'n brysur, neu yn ffordd o just... Oedd e definitely'n cadw feddwl i'n brysur. Hefyd, mae'r stwff wedi wneud yn gyfyn o sport. A mae'n heili fi'n dod o deulu sy'n llawn sport. Mae pawb wrth yn y dydd, a maen nhw'n ridiculous. Sorry, mam. Ond fel, oedd gallu, a popeth fi'n neud, fi'n gwybod bod fe mor proud o fi. Ond fi wedi bod yn really brysur, ond hefyd fi wedi symud nôl o'r mami, achos o'n i'n byw yn Gaerdydd ar ben yn hunan. A mae byw ar ben eich hun yn oce, ond pan mae'r chi'n teimlo yn really vulnerable, no good. So, a hefyd, fi yn caru natur, a ti'n gweud gyda coeden o dy ffrind gorau di. Y coed yw'n ffrind gorau i to this day. Maen nhw'n lyflu. Maen nhw'n lush. A fi cofio, pan ma'n i'n ffilm o parch Series 1, Season 1, oedd un day off dy fi, a oedd e'n really stressful schedule. A oedd un day off, oedd yn ffrind i Maris Swain di clywed bod day off dy fi. Mae'n ffôn o fi lan, Leiti, fi di clywed day off dy ti. A ni fel, fi'n edrych ar goeden. A o'n i wedi bod nes 6 awr jyst yn edrych ar coeden, basically, a sa'n symud wrth y goeden hyn. A mae cysylltu dy natur mor bwysig. A fi'n lwcus, mae gytre yn Nghwm Gwendraeth o'r fi'n dod, tîm am dad, mae jyst lot o natur a fi'n trial yng ngorau i fod ynddo fe bob dydd. Mae'n wari di ffindo fi, di cwmpo i gysgu dan y goeden dderw couple of times. A oedd da fi bach o lwch dadu ar ôl, a nes i wasgaru fe yn ddiweddar iawn, achos ni'n gwybod beth i'n neud o fe. Rhwng y goeden fale nath e blannu i fi, pan o'n i'n blentyn, yn rhoi i fywyd e nôl i'r bywyd roddodd e. So mae cysylltu â natur i fi jyst i bod yn... mae fe mor bwysig. Fi'n trio nofio yn y môr tymser, a even pan mae fe'n absolutely freezing, a fi'n meddwl ti'n dickhead, actually. Oh, that's stupid. Ond fi dal yn mynd. A ti'n teimlo'n wedi beth yn difaru? Fi'n teimlo'n fyw. Dyna'r thing, dwi'n rhedeg, fes ti ddim yn meddwl bod fi'n rhedeg wrth edrych arno fi, ond dwi'n rhedeg lot, achos mae'n really helpu fi. Dwi byth yn excited i redeg, ond dwi wastad yn really falch bo fi di redeg. A dwi'n meddwl am pethau brilliant pan dwi'n redeg. Dyna'r unig pryd dwi'n meddwl am. A mae popeth yn dod, achos hefyd, mae dy ti fe brain chemistry tot, mae dy ti beta endorphins, sy'n natural painkiller, sy'n cael ei wneud gyda exercise. So mae lot o bethau ni'n anghofio. Dwi yn gallu neud i helpu nhw. Dwi ar meddyginiaeth hefyd, ond eto dwi'n gwybod lot o bethau mae rhaid i fi wneud, neu dwi yn mynd i fynd yn sal. Fi'n wneud tudalen o ddyddiadau bob dydd. So mae'n eitha detailed, a fi'n teimlo bod fi'n downloado shit i gyd. Mae allan yna wedyn, mae wedi dod allan yna wedi. A fi'n neud yn un o'n ei werthion, os mae'n ddwrnod i gwair, os mae'n ddwrnod eitha
fi'n rili gwelisio dad, neu mae pethau'n gwaith, mae pethau'n rili annoio fi. Na'r dyddiau, mae rai fi ysgrifennu popeth lawr. A mae weithiau sy'n ti'n meddwl, os sa'n moyn gwynebu'n un o'n iddi. Ond na'r dyrnodau, mae rai ti wynebu'n un o'n. A weithiau fi'n trial neud yn un o'n i wrthyn. A mae'n rili ffynnu, actually, dyddiau diron hyn. Maen nhw'n gyd yn Gymraeg dy fi, ond pam fi'n mynd yn really pissed off, fi'n siarad Saesneg. Un unan. So mae'n rili... Fi wedi dod i nabod yn un o'n eitha lot trwy ddyn nhw.